Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakarau! Vakarau! Laga! Vakarau! Laga! Meke! Ni bula vinaka na turaga kei na marama, da veikidavaki tiko edaidai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. E vuqa sara vei kemuni eda sa sema tiko ga ena sala ni kakaburaki oqo ena veisiga ena loma ni macawa. Da vakavinavinaka ni da vakacavara vakavinaka na ilakolako ni macawa ena veivanua eso me vakataki Viti, Australia, Niusiladi, kei na veivanua tale eso era sa marautaka tiko nikua na imatai ni siga ni vula o Noveba. Ia e ke Santa Rosa, eda na waraka vakalailai se yakavi tiko ni ka31 ni siga ni vula o Okotova oqo. Da vakavinavinaka tiko kina ena noda vatavata, da veisemati. Era sa baci tiko oqo na veimatasere, era tiko tale ga oqo na turaga na marama era dau vakaitavi ena veiqaravi ena vatavata oqo. Da vakavinavinaka, e tiko oqo na kovula ena tabacakacaka ni ovisa, Unaisi Mateiwai, vaka kina na noda italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na veimatasere na Centenary, Akafa Family Gospel. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na yasana e 14 mai na noda vanua mai Viti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu. Edaidai rugurugua toka vakalailai, au rogoca ni a tau bi na uca ena bogi mai Viti ena veivanua eso, vakabibi ena koro turaga. Ia, da vakavinavinaka ni da veisemati tiko edaidai, e viavia daumaka toka na draki, dina ga ni rugurugua. Eda na qai rogoca na itukutuku ni draki ena 12 na kaloko. Vinaka vakalevu na vakarogo mai Aotearoa, kia ora, mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai, mai Gisborne, mai Waikato, mai Auckland. Vinaka vakalevu sara mai Christchurch. Vinaka vakalevu, nuitaki ni sega soti ni batabata ena ceva kei Niusiladi. E vaka kina mai Australia, o ratou o Bale Suva, mai Wagga Wagga. A baci toso na cici niu ena mataka nikua. Vaka kina mai na Top End, mai Darwin, Northern Territory. Ni yadra, ni bula vinaka, dou bula vinaka Kaitani, kei ira na wekada era vakarorogo tiko mai kina. Mataqali ni bula vinaka mai Brisbane, Queensland, cola vina mai na Sunshine Coast. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai, vata kei iratou na tiko yani qori Wagga Wagga. Bula vinaka Francis mai Canberra. Nuitaki ni dau maka tiko na draki, toso vinaka tiko na cakacaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na turaga kei na marama ena vualiku ni vuravura mai Europe, e bogi levu tiko edaidai. Bogi levu tiko, eda vakavinavinaka ni ra sa vakila tiko mai na veisau ni draki. E vaka e tarai keda tale tiko ga mai na draki ni siga ni sucu. Sa imatai tiko ni siga ni vula o Noveba ena vuqa sara na vanua ni veiqaravi ena noda vatavata. Ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. ka vakarorogo. Ia, ia, lali ni valu ka sa cabolo. Ia, ia, ai valu toso, ai valu toso, ai valu toso. Serus Tarevi ena siti ni Vitiri, mai na Korovou, ai valu toso, na ivalu toso. E levu sara na sotasota eda sa na qai rogoca tiko na kena itukutuku ena qito, ra vakayacora tiko oqo na luveda ena rara levu na HFC Stadium. Sa mai cava, eda sa vakavinavinaka ena vakatagidigidi ni qito, na kena totoka, na kena irairai, kei na veiqaravi, na veitokoni vei ira na itubutubu kei ira na dauveitokoni. Vinaka vakalevu. Le dua bale, bula vinaka, ni sa bula vinaka, veivotai tiko ena sigalevu edaidai, na lewe ni yavusa ko Ogea, ena yatu Lau, ena siga ni vakacagicagi ni Diwali nikua. Vinaka na veiqaravi, na veinanumi, e naba 6 mai Lomaivuna, au loloma tale tu ga ni na naba 8 mai Lomaivuna. Vinaka vakalevu le dua bale na veinanumi tiko mai ena sigalevu edaidai. Eratou veinanumi tale tu ga mai na wekada, ena itikotiko ni veiqaravi, mai Denarau, ena vakaciriloloma ni draki eratou vakaraitaka tiko mai kina oqo na kena totoka na draki ena toba o Denarau ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Cola vina, cola vina na vakarorogo mai Denarau ena roaroa nikua. Vinaka vakalevu Du na veinanumi mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jina. O koya na Masekila na Kuica Levu ni Tabua. Vinaka vakalevu Jina. Vinaka vakalevu Jina na vakarorogo koto mai ena vatavata ni Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Tou mai lele i na toba, tou mai lele i na toba, saravute na jule valoloma. Tou mai lele i na toba, mai lele i na toba, saravute na jule vakaloloma. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Aule. Sa qai bala i na waqa, sa qai bala i na waqa, udolu na jule ni na tadola hanahana. Qai bala i na waqa, qai bala i na waqa, ra udolu na jule ni hanahana. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, ni qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Na tadola me da cabe, na tadola me da cabe, na jule saraula ena nuku era lade, na tadola me da cabe, na tadola me da cabe, na jule saraula era lade. Au mai tu voli ko yau, au mai sarava na biau, sara yavi mai na rau, soli sara mai na qau. Au qai matalau, au sa qai matalau, jule ni hanahana. Juleni Hanahana. Aule! Vinaka vakalevu sara vei Laisa Vulakoro. Vakamarautaki keda tale tu ga kei ira na veimatasai era digitaki mai me ra tiko ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Na gauna mai Viti, sivi na 11 ena 20 na miniti, sivi tale tiko ga na 4 ena 20 na miniti ena noda gauna yani eke ena yakavi tiko ni Vakaraubuka e Santa Rosa. Mai Viti e siga Vakaraubuka. Era holiday tiko, era vakacagicagi tiko na cakacaka vakamatanitu, era cakacaka na kabani kei na veitabana tale eso ena nodra marautaka tiko na Diwali. Kacakaca bote na rokete, waqawaqa na cina, e dina ga ni sa sau levu sara na rokete na gauna oqo. E kaca bote vei ira eso, eso era sa kaikaila tu mada ga me sosomi ni rokete sa sega ni voli rawa. Ia, na Diwali marautaki tiko mai Viti ena noda vanua ena gauna oqo na holiday ni matanitu. Vinaka vakalevu Emosi Nasivi. Emosi Nasivi, cola vinaka levu. Vakanuinui vinaka kotoa ina veiqaravi. Vakaciriloloma koto na draki ena vanua ni vakacagicagi ni Haravanua. O koya i Denarau. Vinaka vakalevu Jina. Le Dua Bale. Vinaka vakalevu na yavusa o Gea mai Lau. Da qai rogoca vakadua me ratou veinanumi na yavusa qo mai Ogea mai na yatu Lau. Vinaka vakalevu, na siga ni vakacagicagi ni Diwali nikua. Vinaka na veiqaravi, vakanuinui vinaka ena naba 6, na iwasewase naba 6 mai Lomaivuna. Ia au nanumi iratou tiko yani na iwasewase naba 8 mai Lomaivuna. Vinaka vakalevu. Emele Naimawi. Bula vinaka, cila katakata tu qo na siga i Lautoka, sa dina. Era kaya ni rugurugua mai Suva, ia duidui ni draki, duidui tale beka ga ni matanicagi, happy Diwali. Vinaka vakalevu, Rameo Bainivalu, nakwa, nakwa, manakwa, kalougata. Tatu NY Vatunitu. Happy Yasawa Day, koya ca levu, vinaka vakalevu Jina, vinaka vakalevu Jina. Fredi Narabe, tara Riki na cola, cola vinaka Riki, cola vinaka. O Lewa Sei, Lewa Sei, bula vinaka, drau bula nakwa, kemudrau. Emele Naimawi, sa karua ni basika na marama qo. Veinanumi tiko ena sere tarava ena staff ni Lautoka Hotel, e sega ni guilecavi kina o Laisa Tagicakibau kei iratou na luvena e Santa Rosa. Vinaka, vinaka na veinanumi. O Adi, bula vinaka, Salanieta, Adi Kawa, ni bula vinaka na marama naita. Au via vaka happy Diwali tiko ga yani ena siga nikua, vaka tale ga kina vei ira na marama kei na turaga nasi ena veiyasai vuravura, meda veilomani tiko ga vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jina. Rex Rokosusu, bula vinaka. Bula vinaka. Le Dua Bale basika tale mai, sa kena ikarua nona basika mai na turaga oqo ena veinanumi. Ra nanumi tiko na yavusa o Gea, ia qo me qai nanumi kina na watiqu Moku Masi tiko qo. Oi, na Moku Masi, na Samu Masi, vei ira na lewe ni vuvale ena marama rairai ena veiyasai Viti, marama ni Nairai, ena veiyasai Viti. Vinaka vakalevu, siga vinaka nikua, vinaka na veiqaravi, veinanumi tiko mai, naba 6 mai Lomaivuna, kerea na sere ni kirikiti ni timi ni Moce, na nona vakadruka i Suva, e. Sa dina. A yaga na lako mai, yaga na soko wasa, malo a vosota. Sakiusa Takirua, bula vinaka Ratu, ni bula vinaka. Soata Kesa, cola vinaka Tai, cola vinaka, cola vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi tu mai na siga levu nikua ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Veivutunitaka nomu ivalavala ca. Na gaunisala ga meda lesu ki vua na Kalou, na gaunisala duadua ga e rawarawa vei keda, na gaunisala ni veivutuni. Veivutuni mai loma. Kua tiko na veivutuni ke. Sa kaci ga vaqo, da sa cici tiko ga mai. Altar call, sa lako tiko ga mai. A lesu tale, ia tale na gunu yaqona. Kila na cava na veivutuni? The change of attitude and a mind, your soul and spirit. If that is not changed, my friend, no repentance will come. No regret is there. Praise the Lord. Amen. If you regret, that is repentance, means you regret of your sin. Change your attitude. Veisautaka na mona qori. Akafa Family Gospel, muria tiko yani na cau nei Naitalatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Wai 22 na miniti me 12, eda na rogo itukutuku ena 12 na kaloko, ena noda gauna mai Viti, eda holiday tiko qo ni Diwali, e vinaka vakalevu, vei ira tale ga na wekada eso era vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Eda sa votai vata tiko ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Dou cola vina, cola vina Soata Kesa, cola vina, mai Newtown e Suva, na vakanuinui vinaka tu yati, vinaka vakalevu, vakanuinui tu vatu me ivuaru mai Kese, cola vina na Vunivaivai levu, me na Udeude levu, tu cola vina, me Bukama ina yatu Yasawa, na dromu ni siga, cola vina, mutu cola vina. Ratou vakanuinui tale tiko ga mai na ilawalawa nei Sekapo, Sekapo Livi mai Viti. Bula vinaka qo i Burotu e Taveuni. Vinaka vakalevu. Jerry Tuikoro. Cola vina, cola vina. Dua mada na sere me keitou nanumi tu kina. Vinaka vakalevu, nanumi tu kina na wekamu, io sa levu sara na neimami veinanumi tu yani kei na iloloma. Southland Park mai Sacramento. Vinaka vakalevu Tuma na Ilatiwai. Bula vinaka, bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Torika Salusalu, yadra vinaka, kere via boto, e tia na vinumi, i vuaru na turaga ga na vibulou ni Kadavu. Eri Oganoi na koro ko Vitogo. E nomunomuni siga me Lautoka, cola vina, cola vina Tori, keimami sa loloma tu moni yati. Mami sa mai Nokotakui, mami sa loloma vakayawa lesu lako no yati ki na Lemutu vanua. Vinaka vakalevu Tubu Isaki, Tubu Isaki, vinaka vakalevu i Vuaru na yavusa Nadua, ena tokatoka o Lovo, mai Votua mai Ba. Isa, bau dua ga na sere me ratou nanumi kina. O sa qai tiko Laveti Bale i Suva mai Wagga Wagga, New South Wales, vakayadra tiko mai, katakata tiko na siga ena veiloga niu rairai vinaka ena dela ni vanua. Vinaka vakalevu na gumatua, dou cakava sara mo dou vakaotia nikua. Ena kena sa vakasulumi lesu tale mai vei ira me ra tokara na nodra isulu na veika bula. Me da kaya sa dusia ni sa veisau na draki, sa tekivu me laurai mai na vula itubutubu. Sa vula itubutubu sa ra babasika mai na veika bula, na drau ni kau sa rairai vinaka mai, na karawa mai, na co, vinaka vakalevu, manumanu, tabu yani, era dau sega ni laurai ena gauna ni batabata, isa, sa vuku na Kalou. Era qai basika tale tiko ga mai qo na veimataqali manumanu, na manumanu lalai ga, e. Era tokara na nodra isulu na veika bula, ra veitosoyaki tale ga na manumanu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Laveti Veta, ia Bari, cola vina, sa loloma riki tu yati, sere ne boto koe. Vinaka vakalevu Du, vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tu yati na veiqaravi ena vuku ni itavi. Osea Qamasia, cola vina Masia Kila, vinaka vakalevu Jina. Kalougata koto na veiqaravi, o koya ga i na volau ni sikina, o na Quali Mare. Sa Jina, isa. Osea Qamasia, cola vina Maseki, kalougata koto na veiqaravi, vinaka vakalevu mai na Quali Mare. Cola vina. Eroni Ratavola, oi nanuma de sogo na volau nikua, dola bagi ni yadra ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na veiqaravi, eratou nanumi tiko kina na liga ni veiqaravi ena PWD, ena olodei ni Diwali qo na veivanua ga ni dui tu kina ni nanumi tiko yani ena vanua ni cakacaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena siga levu edaidai, ni sa sivi toka qo na 12 ena 41 na miniti, oi, 19 me 12. Da vakavinavinaka tiko kina ena gauna mai Viti, da vakavinavinaka tale tiko ga kina ni rawa ni da veisemati. Ni sa voleka toka qo na 5 na kaloko ena noda gauna ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai mai Viti, olodei ni Diwali, yakavi tiko ni siga Lotulevu e Santa Rosa, e San Francisco. Ni bula vinaka. Ni sa qai sema toka mai o Naivola Seva, Naivola Seva, vakanuinui vinaka na koro Visama na Kelo Tailevu. Qaravi tiko na soli ni vuvale i Vunivutu, ena 2 na kaloko ena yakavi. O, vinaka vakalevu na itukutuku. Vinaka vakalevu. Torika M. Ratu, cola vina, vakanuinui tu ya i Vulaga, i Nayatulau, i Vanuasei, cola vina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi. Mark Nawairua, cola vina tale ko i Calevu. Na lequ turaga na Maseki, vaciriloloma tu na draki ena vanua ni veiqaravi na Vuga Farm ena iga nikua. Igaiga re, qai rogorogo re viro ga na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. wekadaru era sa veikilai tu. Vakamadua ke cavuta na veikilai. iVola sega ni qai saumi mai. Talevoni na naba e rua cau kila. Voleka sara meu lialia. Niu rogoca ko sa vakawati noqu cia. Ke ko sega ga ni se botaki au. Nomu leqa levu i au sita. Ni a bucini nomu domo mai vei iko. Au loloma meu vukei iko me ka vakacava. Me kua ni rogoca na watiqu au lomana. Me kua ni rogoca na watiqu au lomana. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Roca Vakaraicabe kei na italanoa kei Susi, basika na sere oqo ena 1977. Balavu toka na gauna, e, era totoka tiko. E totoka tiko vei ira era dau vakarogoca na veisere vaka oqo, kauta lesu tu nodra vakanananu. Bula vinaka Ilai Bai. Yadra vinaka ena koro Lawaki Nadroga. Vinaka vakalevu. Ana Vula, vakanuinui vinaka tiko yani Ana Vula, cola vina, madi vavarau koto o koya na soli, na vadravadra dei. Na soli ni veitokotoko e riqiriqiri na Delai Vagani Band. Madi sa vakanuinui vinaka tu yati ena itokotoko vabogi. Kerea via me ru qai bau lai okoru na lewe ni koro e Ivadravadra e Ba. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinominomi ena siga levu nikua. Emosi na Sautamata, cola vinaka Riki, vinaka du Riki na veiqaravi, vakanuinui vinaka Noeti, ena koro i Viseisei. Mutu cola balavu, mutu cola quaqua, mutu sautu no, na vanua na ledu vanua. Vinaka vakalevu mai Vunisei, vinaka vakalevu na veiqaravi. E sa reki sa re vakavarawa se. Vinaka vakalevu du. Ena 12 na kaloko eda na qai rogoca kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Domo ni sere me vakatagi qo, se sobo e lelei na kena bula, bula au nanuma kina na tawasi ni yabaki. Cacarobaraoba na domo ni sere, era rika, era lade. Bogi ni corovali ni rogo kina na qita na ukalele. Cacaroba, caroba, caroba. Ovo mai, ovo yani, a domo ni sere voli. Bulabula dina nodra qiri kava ena bogi oqo. Me mela tu vadomo ni lali levu, rai ni dea tu ra cauravou. Cacarobaroba na domo ni sere, era rika, era lade. Bogi ni corovali ni rogo kina na qita na ukalele. Cacaroba, caroba, caroba. Ovo mai, ovo yani, a domo ni sere voli. Sulu jaba kina sulu vakatara, vakadina mati mai. Pulapula qai pouta wale tu, au lura kece ga. Cacarobaroba na domo ni sere, era rika, era lade. Bogi ni corovali ni rogo kina na qita na ukalele. Cacaroba, caroba, caroba. Ovo mai, ovo yani, a domo ni sere voli. Ramalaude tu ni sa tawase, sa yabaki, yabaki vou. Veiwedei tu vakavanua na mueruba, yaco tu nikua. Cacarobaroba na domo ni sere, era rika, era lade. Bogi ni corovali ni rogo kina na qita na ukalele. Cacaroba, caroba, caroba. Ovo mai, ovo yani, a domo ni sere voli. Cacarobaroba na domo ni sere, era rika, era lade. Bogi ni corovali vica na veikorokoro keitou curu kina ni drotaki e dua na gone yalewa, matai tiko mai ni vesu, o turaga ni koro. Dua na koro keitou lakova yawa sara, keitou lai vodo bilibili, lai vodo ose. Keitou sa yaco yani na koro ya, turaga ni kila na gone yalewa oqo. Kaya o koya, io, sa rua oqo na macawa neitou soqovi koya tiko, na vamamaca. Okei, vaqara mai dua nomu ose, matai sara ga ni vesu, turaga. Na itavi nei turaga ni koro, o koya na matanitu, me kila e vica na matavou e sobu mai va na waqa. Dou kua ni qoroya na make na irairai ni gone yalewa. Mo dou kila e yabaki vica. Kevaka e mai vakaduavatataka o liuliu ni yavusa, na italatala, o qasenivuli me ra gole na kena lai caka na kena lai bulubulutaki se laki tataunaki vei dua na marama ni Lau sa tiko rawa i ke, qai vasoburi mai dua na gone yalewa ni Lau, sa lai wili o koya, rau sema. Tou qai lai bulubulutaki koya i kea, tiko na lawa e vauca na procure, dou vakaiotaka vata kece. Ia o koya e tiko na yabaki 14 ki na 16 i valeniveivesu. O vei tataunaki kedatou kina na vanua. Ke kau mai ke dua na tamata vou, dou taroga mada e kau tu mai vei, matai mada ga sa butakoci tu mai. Dou kaya tu vei ira na luveda na veikoronivuli. Luve vabibi vei ira na cauravou na tubu tiko qo ni bukete dole. Na yalewa na iyau ni vanua. Every girl is a heartbeat of her dad. Ke o butakoca mai, nanuma tiko iko na sega ni dua na blessing ni nona vanua ena muri iko. Baleta o sa butakoci mai, dina o qai lai bulubulu. Ia sa tau oti mada ga mai na kemu vosa. O kedatou ga tou basuraki kedatou tiko vakataki kedatou. Toso dua na gone, me sala muri koya tiko na vosa ni veivakalougatataki. Ke sa vasobura tu mai ke dua na gone yalewa, se rua, se tolu, tarogi koya, ratou kau mai vei. Na gone, ni sucu dua na gone, e sucu na loma ni vuvale. Tiko nona mataqali, tiko nona koro, tiko nona yavusa, tiko nona yasana. E sega ni rawa ni da kaya, a kau tu ga mai tolo ni sala, warai. Sega, sega, e sega ni kau mai tolo ni sala qori. Qori na veivosaki ga. E dau kena gauna tiko vei keda qo. Ni sa vovoleka tiko na siga ni sucu, na tawase ni yabaki, gauna tiko ni marau. Gauna tale ga era dau yali kina na vakasauri na gone yalewa. Vuqa na gauna qai dau lai basika mai na tabacakacaka ni ovisa ni sa vaqarai tiko e dua na gone yalewa. Ia sa vakavinavinaka vakalevu vei Kovula Unaisi Mateiwai ena cau mai na tabacakacaka ni ovisa ena siga Vakaraubuka ni Diwali edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko na noda soqo ena veivanua eda soqo tiko kina, so da vakayaco soli, so tale ga na solesolevaki eda vakayacora tiko ena siga levu edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ni sa 12 na kaloko. Sa soli vakatolu veitaravi e dua na icovi era dau veisisivi kina na waqavuka era vakalele ki vanua tani. Sa soli vakatolu ki na Fiji Airways na icovi ka yacana na Five Star Major Airline. Ka sa taura vakatolu oqo na noda kabani ni vanua na Fiji Airways, ena Apex Official Airline Rating ni 2025. Ena yabaki mai qo sa macala rawa tiko yani qo na vanua era gole kina na icovi ni veiqaravi uasivi. Na Fiji Airways e sa taura vakatolu veitaravi na icovi qo. Ra dau veisisivitaka na veikabani ni waqavuka era vakalele ena veivanua ena noda vuravura. Da vakavinavinaka sa bau vakairogorogo toka kina na Fiji Airways. Sega ni rawa ni da vakawaletaka na nona veiqaravi ni sa toso tiko ga yani ena veivanua eso kei na veimatanitu ena nona vakaleleci ira na lewe ni vanua mai na dua na vanua ki na dua tale. Eda vakavinavinaka kina ni ra lewe vuqa sara na kabani ni waqavuka era curu ena veiyabaki ena veisisivi oqo, me laveti cake kina na ivakatagedegede ni veiqaravi uasivi ena veikabani ni vakalele e maliwa lala, ka sa bau vakairogorogo toka kina na noda kabani ni matanitu mai Viti na Fiji Airways. Sa sainitaka na noda peresitedi ni matanitu, na Gone Turaga Bale na Tui Macuata, e dua na itukutuku e vakadonui kina vakamatanitu e dua na veivaqaqai me na vakayacori ena tabana ni veivaqaqai na FICAC. kena ibalebale oqo me ratou sa vaqaqai na dauveivaqaqai. E vakaraitaka na tikina oqo na Prime Minister, Sitiveni Rabuka, ni sa vakadonuya na turaga bale na peresitedi me vakayacori na tikina oqo, me vaqaqai mada eso na ilesilesi ka tau yani ena tabana ni veivaqaqai oqo na FICAC. Me baleta na itutu ni veiliutaki ena tabana oqo. Eda rogoca tiko mai na kena itukutuku ena siteseni oqo ni rau a sa mai veisosomitaki ka sa taura na itutu oqo o Barbara Malimali. Ia oqo me na vaqaqai lesu tale mada na veilesi ya, se a caka me vaka na kena ivakarau vakalawa se sega, me qai matata kina e dua na kena itukutuku ni sa oti na veivaqaqai ka sa matata taucoko mai na itukutuku e gadrevi me vakamatatataki. Ena liutaka tiko mai na gauna oqo, me sa na liutaka tiko mada na tabana oqo e dua na kena dau, e dua na lawa, daunilawa, me rawa ni vakadeitaki toka mada ga kina me toso tiko kina na veivaqaqai vata kei na veiqaravi ni FICAC. E sa nanumi me na mai qarava e dua na kena dau. Na lako tale ga mai, me mai veitokoni e dua na marama, e dua na daunivakasala ena veika vakalawa, me mai veivuke kina ena tikina oqo. Ena gauna sa na tekivu kina na veivaqaqai, ena qai vakasavui mai na kena itukutuku, ka na vaka kina ni sa vakacavari ka sa matata na veika e baleta. Ki na qito, sa qaqa o Suva ena nodra sotasota na luveda, na gonevuli ena primary, ena veiwasewase ka ra qito tiko kina ena macawa oqo, mai Suva ena HFC Stadium. Na iwasewase nei Suva, o ira na yabaki 13 lako sobu kei na yabaki 14 lako sobu ena kaji, vei ira na cauravou, ni a taura o Suva, ka rau wasea o Cakaudrove vata kei Taveuni na icovi ni Kajiana vei ira na gone yalewa. E bula sara, kaukauwa sara na sotasota era talanoataka na torocake ni vakatagedegede ni qito, ni se toka mada ga vei ira na noda gone era se vuli tiko ena primary. Da sa raica tiko kina na ivakatakilakila vinaka ni torocake ni vakatagedegede ni qito kei na maqosa ena ivakatagedegede oqo. E kainaki ni o koya oqo na vanua e tekivu yani kina na qito. Ena qai laki yaco yani ena bilo ni vuravura. Ena qai laki yaco yani ki na Super Rugby. Ena kena ivakatagedegede tale eso eda kila. Ia ena tekivu tiko yani ke vei ira na timi era vakacurumi oqo ki na sotasota ni kaji kei na Kajiana. Ka da sa rogoca oqo na veika e macala mai kina. E toso sara vakavinaka na qito. Ena yabaki 13 lako sobu rau qai lai fainala kina na timi ni Suva vata kei Ovalau. Ka da sa rogoca na kena itukutuku e saravi tale ga ena kai 14 kei sega ka qaqa kina na timi ni Suva ena fainala. O Cakaudrove e vaka kina, era rawata tale ga na kena icovi ena ivakatagedegede ruarua oqo na Kajiana, na yabaki 13 kei na yabaki 14 lako sobu. Sa yaga na nodra lako mai ki na koro turaga kei na sasaga ni nodra yaco rawa mai me ra mai qito ena sotasota oqo. E nanumi ni rau sa na rawa ni qito ena imatai ni gauna ena timi ni Viti, o Valetini, ka rau a qito voli ena Drua vata kei Nalaga. Rau nanumi ni rau sa laki tu vakawawa oqo ena reserves ni noda timi na Fiji Water Flying Fijians mai Murrayfield, mai Sikoteladi, ena mua ni macawa oqo. Au a sa vakaraitaka tiko yani ena noa, kevaka e qaqa vei Sikoteladi na noda timi ni Viti, sa na cabe cake ki na itutu ni naba vitu ni timi kaukauwa duadua ena vuravura. Ena vakatau ena sota oqo mai Scotland e tu noda vakanuinui ni ratou na rawata vakavinaka na nodratou itavi na cauravou. E kaya o Mick Byrne na dauniveivakatavulici ni sa macala oti na timi kei ira na cauravou era na rika ki rara ena mataka caca ni Siga Tabu oqo ena noda gauna e Viti mai Murrayfield, ena imatai ni valataki vanua. Na iyatu e liu eratou tiko kina o Heraiti vata kei na noda kavetani Tevita Ikanivere vata kei Samuela Tawake. E rau na tiko ena itutu ni locks, na lock forwards, o Isoa Nasilasila vata kei Ratu Leone Rotuisolia vata kei Melin Derenalagi, na blindside flanker naba 6, e rau na tai sautoka kei Kitione Salawa ena openside flanker naba 7. Ena qai toka yani e muri na yatu marela o Elia Canakaivata. Eratou na yatu e muri, e rau na qito tale tiko kina na cauravou rau sa kilai tiko ena itutu oqo ni halfback. Na nodrau na toka yani me rau taqea na veika e lutu cala mai vei iratou na yatu e liu o Frank Lomani vata kei Caleb Muntz. Ena lomadonu na itutu, ena lomadonu ni yatu e muri, e rau na tiko kina o Apisalome Vota. Apisalome Vota, ka rau na veivotayaka tiko na kabakoro ena yatu e loma, vata kei iratou na vo ni cauravou eratou tiko oqo, e oka kina o Vuate Karawalevu, Ponipate Loganimoce. Ka na toka sara yani e muri na cauravou e vakairogorogo tiko oqo vei iratou na Drua sa cabe cake ki na noda timi ni Flying Fijians, me na laki toka mai kina ena itutu ni fullback o Isaiah Armstrong Ravula. Oqo e dua na timi kaukauwa. Eratou na veitokoni tale tiko ga yani na vo ni cauravou ena nodratou wawa me ratou na kacivi yani ki na loma ni rara ni sa vakacagau na qito. Ki na veiyasai vuravura, sa vo tiko ga oqo e lima na siga mai Mereke me vakacavari yani kina na veidigidigi ki na itutu vakaperesitedi. Sa macala tiko mai na levu ni digidigi e rau dui rawata na mata e rua mai na Democrats, na ivukevuke ni peresitedi o Kamala Harris, vata kei na peresitedi vakacegu mai na Republicans, Donald J. Trump. E sa na macala ena ikalima ni siga o koya vei rau ena dabeca na itutu vakaperesitedi ena White House mai Washington DC mai Mereke. E kainaki ni rau veiraurau vinaka tiko ena nodrau sasaga na mata e rua, ia ena qai lai macala yani ni sa cava na macawa oqo ki na macawa ka tu mai me na kacivaki raraba kina na peresitedi vou mai Mereke. Ki na itukutuku ni draki. Na draki eda sota kaya tiko mai ena sega ni veisau, ena qai tau tiko na uca ena bogi, tau bi sara ena so na gauna. Ia ena rugurugua tu na lomalagi, tau vagauna na uca ena veivanua eso, ena ceva kei Viti Levu, me tekivu mai Suva, Navua vata kei Nausori, yaco yani ki na yasana o Tailevu, ki Rakiraki kei na yasana o Ra, mai na yasana o Naitasiri kei na yasana o Namosi, e vaka tiko kina. Ena tau vagauna na uca, na tau bi sara ena so na gauna ni sa laki yakavi sobu na vanua, me lutu na karobo edaidai. Ena sega ni veisau na ituvaki ni draki oqo, ena tara tale ga yani na veivanua mai na Vualiku, ena ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove. Wili kina na kena veiyanuyanu mai Cikobia, mai Naqelelevu, mai Yacata, Laucala kei Qamea, yaco yani ki Taveuni, ena vaka tiko kina na kena ituvaki na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau, Tauvagauna na uca, bula toka na cagi tokalau kei na tokalau vualiku edaidai, ka na sega ni veisau na ituvaki ni draki ni da cabeta tiko yani na imatai ni mua ni macawa ni ka11 ni vula ni yabaki oqo 2024. Faiakisia Malelei ko Gaga Sipora Atakoa, ni bula vinaka na wekada mai Rotuma. Sa i koya oqo na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Liu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Roca Varaicebe kei ratou na Caucau ni Waimanu, duri tu kina au veiraiyaki, veiniuniu wale ga na baravi, sino borete na kena isaluaki, kori na vanua au drodrova sobu yani, Waimanu lagilagi. Ni bula vinaka, bula vinaka Didi Riawa. Ra yadra kai? Yadra. Salania Tadikawa. Happy Diwali. Vinaka vakalevu marama naita. Kalougata tiko. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Kalougata na nomuni siga nikua. Na nodratou vakanuinui vinaka tale ga mai na ilawalawa nei Taisamu. Taisamu sa devu na maqo. Happy Diwali. Rogo vinaka nona veiqaravi ena Nabou Pine Station mai Nadroga. Kalougata, kalougata. Kei na wekada Tori Katinai, vinaka vakalevu na yaco mai. Ni kidavaki sa vakaselo tiko yani ena siga levu edaidai na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Ni bula vinaka, ni bula vinaka Torika. Katakata vinaka tu qo, o Yadi Matanisiga ena yatu Kuka, e kavi tiko ni siga Lotulevu edaidai, vinaka vakalevu. Mai Viti sa siga Vakaraubuka, e siga tale tiko ga ni olodei ni vakacagicagi ni Diwali, levu na solesolevaki e qaravi tiko kina. Vinaka vakalevu sara na wekada, na sema tiko mai na siga levu edaidai, sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veitokoni ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, Veimama ni 1 na sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E a sega ni qai mai tekivu ga vei rau na turaga bale e rua oqo na veiwekani kei na veileleci ni dra vakaturaga. Ia me vakataki James Doughty, e rau sa mani mai qele ruarua tale ga kina. Namaka mai na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Veimama na 6 e Merika ena veisiga Tusiti, veimama ni 1 ena veisiga Vukelulu vei kemudou e Viti ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kila e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka e yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. Jisu sa vakabula. Jisu sa vakabulai au. E rui tukaka dina, e rui talei, au vakila kina. Na sereki ni yagoqu marau, na yaloqu kauta tani noqu rere, kauta tani na rarawa. Meu tukuna mada, ko Jisu sa vakabulai au. E rui totoka dina, e rui talei, au vakila kina. Na sereki ni yaloqu marau, na yaloqu kauta tani noqu rere, kauta tani na rarawa. Meu tukuna mada, ko Jisu sa vakabulai au. Meu tukuna mada, ko Jisu sa vakabulai au. Meu tukuna mada, ko Jisu sa vakabulai au. Tukuna mada, Jisu sa vakabulai au. E vinaka vakalevu na Akafa Family Gospel. Nanuma ni vusola tiko oqo na soqo ena so na noda itikotiko vagalala, itikotiko beka ni cakacaka, na noda itikotiko mai dela ni yavu. Eda vakayaco soqo tale tiko ga oqo, e so na soli, na solesolevaki, na da cakacaka vata, da sota tiko kina oqo. Ena siga edaidai baleta e Diwali tiko mai Viti. O keimami sa rawa ni mai Diwali tale ga oqo e Santa Rosa, baleta sa yakavi tiko ni Siga Lotulevu, ni sa veimama toka oqo na 12. Keimami sa nanuma ni na gauna mai Viti, sa rairai gauna tiko ni vakasigalevu vei ira eso. Sa vinaka vakalevu, au sega ni baci rogoca tiko e dua na veisureti, ia sa mani vinaka tale ga. Ratu Emetai Qaranivalu Sokosoko, mai na noda itikotiko, na itikotiko vakaturaga e Korovisilou, Serua. Cola vina Vunisue, cola oka, cola oka Vunisue. Totoka na itukutuku ni draki mai Korovisilou, Serua, e kaya tiko mai na wekada qo, tau tiko kina na uca. Ia, oqori na itukutuku ni draki, na so na gauna e tau, so na gauna e siga, e da vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Bula sia, Joe Waqabitu. Vinaka vakalevu. Iga, iga re, ga rogorogo re, vilo ga na noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. E kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala.